Lucia. Isan'andravadinao io mikaikiza kufatia wako asa misy raha tsy ampy donko aminao telefony tsy vita appel mitsofotro zafakajô asa vadinao drako mbola tsy afaka shaoko tsy baka amina problème fa vadinao mbola tegnerinota isan'andro izy mikaikikaiky ko avy amina ediny nefa oka menimeny nomboara izy ko avy amina anao tsy hoisy favalo toka tragnono ary tsy tsare izy ko boka amina vadinao miramira fa avagna izy ko boka amina ekeko ndraiky zegny avy nitambaragna izy ko boka amina vadinao miramira fa avagna izy ko boka amina tsy avy amina problème si boka amina ka problème déranger matwa zahero eny saraka tikanize tsy fagnaraka ratonarô mankaleo sanandra zay malava ratonarô mankaleo idiragna antragno lava za tsy baka amina problème favadinao mbola tegnerignota isan'andro izy mikaikikaiky ko avy amina ediny nefa oka menimeny nomboara izy ko avy amina anao tsy hoisy favalo toka tragnono ary tsy tsare izy ko boka amina vadinao miramira fa avagna izy ko boka amina ekeko ndraiky zegny avy nitambaragna izy ko boka amina vadinao miramira fa avagna izy ko boka amina tsy avy amina problème izy ko boka amina vadinao miramira fa avagna izy ko boka amina ekeko ndraiky zegny avy nitambaragna izy ko boka amina vadinao miramira fa avagna izy ko boka amina tsy avy amina problème si boka amina ka problème Mère Studio.